Nyob zoo, ntawm no kuv yog niam Ntxoov Vwj Tsab. Kuv yuav nyeem Vajtswv txoj lus rau lub sij hawm no. Lub ntsiab hais tias txhua yam uas Vajtswv teem caij nyoog rau neeg. Zoo siab caw koj los nrog kuv mloog Vajtswv txoj lus ua ke ntawm no txhawb koj lub zog. Vajtswv teem caij nyoog rau peb txhua tus ua neej, kom peb thiaj li paub hais tias Vajtswv yog peb tus Tswv, nws tso peb los ua neej, nws xav kom peb ua lub neej rau Vajtswv tau koob meej. Yog li ntawd peb thiaj li yuav paub ua peb lub neej xyuam xim zias, thiab paub hais tias Vajtswv yog tus tsom kwm saib xyuas peb thaum peb tseem ua neej nyob hauv ntiaj teb no. Yog li ntawd kuv thov Vajtswv pab rau wb lub sij hawm no kom wb nyeem Vajtswv txoj lus wb thiaj li yuav to taub. Vajtswv ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub, koj yog tus muaj hwj chim loj kawg nkaus. Wb txav los cuag koj ntawm koj lub xub ntiag ntawm no. Kuv tuav Yexus Khetos lub npe taij thov tus Vajtswv tus muaj hwj chim pub tau ib puas tsav yam, pub lub tswv yim txawj ntse txawj to taub rau tus me nyuam los nyob ntawm koj lub xub ntiag ntawm no, kom nws yuav khaws tau koj tej lus ntawm no, nws yuav txawj cia siab rau koj, thiab nws paub hais tias koj yog tus Tswv tsim nws. Koj yog tus zoo kawg nkaus, koj yog tus muaj lub siab hlub, koj yog tus paub txhua tus tib neeg nyob hauv ntiaj teb no lub caij nyoog. Yog li ntawd thiaj taij thov tej no los ntawm Yexus Khetos lub npe zoo kawg nkaus. Amees. Wb los nyeem Vajtswv txoj lus nyob rau Tej Lus Qhia los yog Tub Laj Lim tshooj 3. Txhua yam tsav xwm uas muaj hauv ntiaj teb no puav leej muaj raws li tej caij nyoog uas Vajtswv teem tseg. Txhua yam uas muaj nyob hauv lub qab ntuj no yeej tshwm sim raws li Vajtswv teem caij teem nyoog tseg cia lawm xwb. Vajtswv teem kom muaj sij hawm yug thiab muaj sij hawm tuag, muaj sij hawm cog thiab muaj sij hawm sau, muaj sij hawm tua thiab muaj sij hawm kho kom zoo, muaj sij hawm muab rhuav pov tseg thiab muaj sij hawm txhim kho dua tshiab. Vajtswv teem kom muaj sij hawm ntxhov siab thiab muaj sij hawm zoo siab, muaj sij hawm quaj ntsuag thiab muaj sij hawm seev kev lom zem, muaj sij hawm txawb pob zeb pov tseg thiab muaj sij hawm khaws pob zeb rov los, muaj sij hawm sib nwj thiab muaj sij hawm tsis sib nwj, muaj sij hawm nrhiav tau los thiab muaj sij hawm ploj mus, muaj sij hawm muab los khaws cia thiab muaj sij hawm muab pov tseg, muaj sij hawm muab dua kom ntuag thiab muaj sij hawm muab ntxiv rau, muaj sij hawm nyob ntsiag to thiab muaj sij hawm sib tham. Vajtswv teem kom muaj sij hawm sib hlub thiab muaj sij hawm sib ntxub, muaj sij hawm ua tsov ua rog thiab muaj sij hawm nyob thaj yeeb. Peb yuav tau dab tsi los ntawm txhua yam hauj lwm uas peb ua ntawd? Kuv paub lub nra hnyav uas Vajtswv muab rau peb ris. Vajtswv yeej teem caij teem nyoog tseg rau txhua yam tsav lawm. Nws pub peb txawj ntshaw thiab paub txog lub neej yav tom ntej, tiam sis nws tsis pub peb txaus siab thiab to taub txhua yam uas nws tau ua ntawd. Yog li ntawd, kuv pom hais tias yam uas peb tau ces yog cia li txaus siab rau tej uas peb muaj thiab tej uas peb ua thaum peb tseem ua neej nyob no xwb. Peb sawv daws cia li noj thiab haus kom txaus siab rau tej uas peb khwv tau los. Tej ntawd yog tej uas Vajtswv muab pub rau peb. Kuv paub hais tias txhua yam uas Vajtswv ua yuav nyob mus ib txhis. Koj yeej ntxiv tsis tau ib yam dab tsi rau, thiab rho tsis tau ib yam dab tsi tawm li. Thiab txhua yam uas Vajtswv ua no yog ua kom peb ntshai thiab hwm nws. Tej uas tshwm los puav leej yog tej uas twb tshwm yav tas los lawm xwb. Vajtswv ua kom tej uas twb tshwm sim lawm rov tshwm sim tuaj dua. Raws li wb twb nyeem Vajtswv txoj lus tag los ntawm no, nws muaj ntau yam qhia rau peb sawv daws paub hais tias Vajtswv teem caij nyoog rau peb ua neej, nws teem caij yug, teem caij tuag. Es Vajtswv yog tus tsom kwm peb sawv daws. Vajtswv pub peb los nyob ntev li cas, nws yeej yuav tsom kwm saib xyuas peb. Yog txog caij rov qab lawm, ces txawm tib neeg yuav cheem npaum li cas los yeej cheem tsis tau, rau qhov yog lub sij hawm Vajtswv teem tseg lawm, ces peb yeej yuav rov qab. Yog hais tias tsis tau txog lub sij hawm Vajtswv teem peb rov qab ces Vajtswv yeej yuav pab peb, Vajtswv yeej yuav coj peb txoj hau kev ua neej, es kom peb cia siab ntsoov rau Vajtswv, muab siab rau ntseeg, ua lub neej haum Vajtswv siab. Vajtswv yeej tsis pub peb paub lub sij hawm peb yuav rov qab, es peb thiaj qab siab ua neej. Qhov ntawd yog Vajtswv hauj lwm, Vajtswv txoj kev hlub peb os. Cia li txaus siab rau txhua yam uas Vajtswv pub rau peb lawm. Tej me tub me nyuam peb muaj pes tsawg leej peb cia li txaus siab, peb tus txij nkawm zoo li cas peb cia li txaus siab. Txhua yam nyob hauv peb lub neej peb cia li txaus siab, yog Vajtswv muab pub rau peb. Peb cia li txaus siab txhua yam uas Vajtswv tau ua rau peb lawm. Yeej tsis muaj leej twg yuav hloov tau Vajtswv lub sij hawm. Yeej tsis muaj leej twg yuav muab tau yam uas Vajtswv muab rau peb lawm pov tseg, los yog muab hloov rau lwm tus. Raws li wb twb nyeem Vajtswv txoj lus tag ntawm no, nws yog tus teem caij nyoog rau peb. Yeej muaj ib ntus peb muaj kev zoo siab, muaj ib ntus peb muaj kev quaj ntsuag, muaj ib ntus peb zom nyem, muaj ib ntus peb yeej tau zoo. Es Vajtswv yeej yog tus coj peb txoj hau kev ua ntu zus li ntawd. Raws li Vajtswv txoj lus nyeem tag los ntawm no, nws yeej qhia zoo kawg nkaus li. Es peb cia li txaus siab rau peb lub neej, peb txom nyem tau zoo, peb muaj peb pluag los peb cia li txaus siab rau yam uas peb twb muaj lawm xwb. Cia li ua Vajtswv tsaug thiab qhuas nws lawm xwb, es qhov ntawd thiaj haum Vajtswv siab. Ua Vajtswv tsaug uas koj los nrog kuv wb nyeem Vajtswv txoj lus thiab mloog nws tej lus qhuab ntuas peb ua neej ntawm no. Es ua tsaug, thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj tus uas tab tom los mloog ntawm no, kom tau Vajtswv tej koob hmoov nplua mias, es koj txawj txaus siab rau koj lub neej. Es wb koom siab ua ke thov Vajtswv. Thaum wb thov Vajtswv tag lawm, kuv yuav tso ib txoj nkauj yog kuv tus txiv hu los txhawb koj lub dag lub zog ib yam nkaus li thiab. Vajtswv peb leej txiv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus, ua koj tsaug koj tus me nyuam wb los nyob ntawm koj lub xub ntiag ntawm no. Thov koj pab rau tus me nyuam ntawm no kom nws txawj zoo siab rau nws lub neej uas koj teem caij nyoog rau nws ua neej. Koj yog tus teem caij nyoog rau nws los ua neej nyob ntev npaum li cas, nws cia li txawj txaus siab rau nws lub neej uas koj pub rau nws ua neej nyob. Thov koj txhawb nws lub zog, thov koj pab rau nws kom nws txawj zoo siab rau txhua yam uas koj pub rau nws. Vajtswv, tus me nyuam los nyob ntawm koj lub xub ntiag ntawm no, koj yeej paub nws zoo dua li kuv paub, vim koj yog tus tsim nws. Es thov koj foom koob hmoov pub rau nws, koj pab rau nws kom nws muaj txhua yam nplua mias txaus li nws lub siab xav yuav xav tau. Kuv tuav Yexus Khetos lub npe thov tus Vajtswv uas muaj koob hmoov, foom koob hmoov rau koj tus me nyuam los nyob ntawm koj lub xub ntiag ntawm no, kom nws yuav tau txais tej koob hmoov nplua mias uas koj yuav muab pub rau nws. Thiaj li taij thov tej no los ntawm Yexus Khetos lub npe zoo kawg nkaus. Amees. Ib pliag twb txog lub caij nplooj ntoo hla, ib pliag xwb cas nplooj ntoo twb ntsuab xwb xiab, sij hawm tsis ntev nplooj twb rov dag. Cov tshuaj nplooj ntoo twb ya zeeg sib tshaw, qhia tias twb txog lub caij ntuj no lawm, caij nyoog sij hawm.